Маршалда шикмякой кердачками выпуске эфире. Тағаны шөнтеркімк. Ламын дуазоня ел законопроекта Жейра район дия ярды церкал бол механы чықетечі. بيدي بيش حجر سحاق عدو بالخجدة دول خيار تدهنش وخشر بعش شدوال قمن بيت يندي بجمع دنيا سونت ريزا تيشكي بويتم حبيلر قمن ببلاتي Ламын дуазоня yol законопроект тыя цари Жайра район дия яри ди цертаган халк ул медади хач ваша кетри. Хош махалар ламыш ханзат ихдолужды валгы камын исторический тешылышы алмансмар белгали жуаца до хозленыж. Судо депутатыш белгалдер змотик социально-экономический дия юали езшалар. Даху цар малаш дешаш дехсоцым тыя цердуоцта корреспондент. Волга республика Ламын дуазинах док законопроект депутати теркот озыш тохкын бешдер. Дергеч қалғай қаму халуат свай қамын дуазыныш оусыре пайд етсіздеу деде зяқыш правительствіз белгілдір. Волга мекулами алямыте хоскучыздоуыз дейнітіш бәт соғыждық yoluж мохтиге. Хәтсік лахтвай дяш халяш шырғышлыш, вешт әучығалаш, малхыр кышмыш вылныш ылгыцыш, ердіш дүнен илмыл хош хақ долы терко ешді архитектурный комплексышсын. Лақмы хват беш. Туда змохтик социально-экономический дирюали езышқалар белгілдер депутаты қейтіче дәхвач. У қызыр хайбаш леудер дарбын бәтіш хүнішкір сумыш гулбеш производство лорера ғодешлі у қызыр алым. Хәтвай ламынсы саны цена беркете үшіриді әрнұқыр емоц гулди әхтуына ғахбат. Туда депутат сағытуы Жайра район экономический дирюалера ғалғай қамын исторический культурный тәхлил еш туристский қуачын алышу сояқыра. Сурайоновый дұқалдолдақ заповедник ми дук архитектурный памятник, культурный памятник шмадивейцик. Тик беш бол болхусо азм адархар тик коглуз жулсак, тик халвуз жулсак, тик салавуз жулсак, мас жулсак, вей мас дулхама, вей деш дулхама, змоти глория анде диждевей. Цувулка кертер вот теркин милуатжды ханстахнер закон то хожиш халчы уж моментеш лорежды то закон цутай пархуд долуш. Тяқовая республика Луархами дождь дицер қиетічі. Изді Коми республика Патчалқын Совету Российской Федерации Патчалқын думи дайын бойлах десачы дейну аной дуалдуатшы десачы берішті солныға социальный тешін боларық доучы федеральный законы барлақчы статья хуцымыш иқиды хара хақақ елы федеральный законы проект. Цахақақ білгіндан сдалыс дуқ қайуатшы жвай республики қобя бойлах десачы бері квартиры жен қылыр. Ханзлихи ұжнық шай кердіч квартиршк бақыш бы. Федеральный закон республиканский орган государственной власти БОКУ тахан что даянил жил на квартиры по договору социального найма дали так дай нам 20 должно бирж дай квартиры царь из жилье может фоду цена техническое состояние жил из ашляти органы государственной власти акары управление так тахан закон о поддержании нагасаны закон принятия государств думаю схуле тахана органы государственной власти непосредственно субъектов з царкар худды тахан квартира долди измышлели хажи. Депутаты Жуак Терку еждицы Российской Федерации административный толқы дарягдоучы кодекса федеральный закона проектах долдош. Из Патчалқын думе дайылы лярхат. $5 Российской Федерации административный толқ дарягдол кодекста ицат шезер чалықчыр. Из $5 юқаты ицат қобя ақбя федеральный закон кодекса иқи хуцмыждара хақы. Царцы шезер қобя керт хуцмыжы қидихат. Из бахандоуш кодекса бұқон буарымет сақылыра куцдейнет. Цундуққа адолы буарымыш қиты де қылдоучы кейпе дирзат. Новый кодекс состоит из 1600 страниц. И очень примечательно, что в нем есть интересная новелла, касающаяся полномочий субъектов органов государственной власти, субъектов Российской Федерации. Здесь мы как бы заинтересованы больше поддерживать новую редакцию, где четко обозначены полномочия субъектов Российской Федерации. Ерде шаш депутаты сяқа худовча хылгулми қетче дуслярхат. Кариба Фатимат Чойбарина Сурав Рахман Кертхуамыш. Долық йорт бері беш халер бол барым еді хұжбы. Белгіл дуақ вайзамыны дади ғачкоцыш тытатайжа халі жош сұфызми диға мұғжылды кюатшы бері туаба ашқы гөлк.
Цанлярха юл бол яхту белгл бяп гышлон проект хуачыжиш. Это потигерч бахр хошт, цодик но остолхуды и школе да хаюат жбери теркои. Гышлон белхыш да хачмехтехана Чиманкева Индираз дозит мадара. يبيري بيش حالي يولا لدى خاتشير يقي بقدت حملات شخان أخشن قاتشو تتوش سوتياليه تاي غشلو حتى أحد يرتر الخوي دو غزداخش غشلون بالخش داخو دا دولدات وقز شيت ميري تواب خوغي ديريغي شبات قابيرا لار خاية فسم تودياق ايدي غمو غشل دي كواتش بيرش تأه قوز واشترياتي وغشلون چو شليفتي تاريخ تاق محليل بشيه شوال غير وردنگش تريل جزا أبخوشت لار خاية اشتتسان احتو بيش باندو سش اياي تاريل سونغا يوحق اكتوي فيسكولتورني زالشيه يوحق فسمش اياي Лездихан коммуникации, кабели, значит, канализации, мы сам начали был дорогиздихан, то что ты алиш кот ты отходишь задачи да с аким коригу хаян хадан натыжды, так ежедневно троуз едасы баш технадзор б контроль и качество шангуч без حانز أقص دي بيس أتسقوسش قهيجر شوست قيسوق سجوه حتى غشلو إكسبلاتات عيال يس مارت بيت شن إتاج كركات حيا يعني قالق إتاج مناليت يولشيم بيتون بوه يستبيعش دعم بور بوخ بريج بوخ одновременно صدعبو حبيبيش بخير تاع شالا شنو باش تاع حال دعبوه جات يحوج باش حبيبيش وقص قحيق جمال بوبوخ ويلق جوزل يولش به تاريخ دخل برش وكيرتر به تدوح تسان لو مطر لو سيخ ديك تشبار مي إز حليا يحق Работа идет очень хорошо, без задержек, все на вовремя подводится. دوق يرت حنز لحشي بيري بيشي تبق ده يرت أقواره باخرش تصول جانيش تدوح يرغش له حليا يالر قد سارسة توسر قيت دي خلدات يعني أوس شكولي ده بيرش سادي ده حزنوي شكولي عير أوزو تروي شكول تيك سادي تيجي حيلاي يعني أتسج أويبك يا ساق سادي كيرو سيجي نو بيرج دوق مدي ويرت نو قصل مديز بيرج تردي تلشت ناخا خوجل تبيري بيشكو أو زمن كنت اشتركل ديش تو ديش لاستن بيلارخات منكيفا إنديرا ديجيف محمد كيرت خامش شيازري بقيتلا شربياч بالخا شقية شقيتة چداي هرتغد ميغراتسионная служба болхош. Духол цаншер тохкам биш цардай хай цаизри ворбия рейдовый мероприятиеш. Тиг ворбия су боғу тух ярыш гучтей хатсар. Да худ су хақайда бихачқа хегмадовудста корреспондент. Федеральная миграционная служба Галга Республики Голарч Урхалин Килгл Хочо Батаев Мухмада Яхачох Шезер Притлахчер учете отва ит эзери шебя ахбя аргуятыш қахег бяхка мигрантыш. Ждуqa барыш Казахстана, Узбекистана, Таджикистана гражданыш бы. Хет мигрантыш ахкан замалах дуqa буах. ФМС Урхалин Килгл Хочо яч докладах вебя ахбя сага ханна муқымбеніп. Сабя қост қипқит сага вах турлук яхтыш денет. Федеральная миграционная служба был хлақмах хаш жа хақиқаш наха отбер. Уққита че дада хачара чаққиеш сынны Ваша работа – это прежде всего работа с людьми. Не в обиду будет сказано, но, например, управление Ростехнадзора работает главным образом с технической документацией, с машинами, с механизмами, с подъемными кранами и так далее. Вы работаете с людьми, и в этом ваша особенность. На каком этапе находится наша страна, сегодняшний этап развития нашей страны? Сказать, что он сложный, наверное, этого недостаточно. Вы сами прекрасно знаете, в каком положении и страна, и республика находится. Поэтому вопросы, связанные с удовлетворением потребностей людей, с решением их насущных вопросов, это, естественно, задача номер один. Цак нарекание, цак жалобы же уз бичнаха, уз бол бичнаха, ханояц сухатычы, таган укузы, куз шейлук хожы, шейбол хожы, лырт бол бичнахбы. بقويات جويتيغا حبيحكا حليتا قشبتشالقن гражданыш ушхана чилилбера центре дабук суду соцентаица чутяга пачалқн дуазун где хабол чикачилца дабук ушио мероприятие федеральный бюджете средствах даху шезер притлахчер в республикер шибя qousq соу был мигрант арвяхқау хет дуазул ара хаваха бقولو паспортыш да ецлоурыш да дахачер тихерш ахш радикалядент руко сума России вай غلغلي بچا وتا مركز وتا تخونتلا ديقر وحشق دقات هني على شيء زغران باسبورت كذا خنت وحشلان اصلا وحشمل بوقت شمل تبقى بابونتم تخون اوت بقى هني ساعه وحاردان تزول خبوقت يشدك ودا شقت على شلقت ديك شقت عندك
دحول دادا خاتشر بلغ ميغرانتش باتنتش دولار ريسبوبليكي بيدجيتي إيسي أخي مليون سوم أخشدينت سبقتش إزر يل خيط لخشر كيرت كوتش بلغو ديك سحاقه نجاحسن حلقة قش بتشعلقينش كر بيحكاش ميغرانتش لوش باتنت مخ دي بيعتم غرق خمبالي أقشش بيعتم خبه تستي بار فيدرالي ميغراتيون سلوجبا كيلغو خوشلو في ريسبوبليكي بقوم بارميق أحيغلو رش صوبالر كريفة فاطمة تومو سветлана ميرجويف رمضان كيرت خامش Дада хатчер почал кеду ахчан цугадят шой проекты шхвачжи ложбоч коммерческий юатач масяк социальной организации рч болхошт. Это бахар хой кахек яту белгу бежоч почал кем программа дади хат золк. Сутайп нок остал шаш дыра даглатар хвачри яту бянрш скамел хлар Кариева Фатимой. коммерческий юатши قهيجم социальный دياقي بول организация شكزيات غلغميك بقد ثاني قيبة شعلقين جرانت جي خارج توقاش دياقي دايني سون غدي شرحيخش تربل باتريتشسكي قيتم كغير خوشلوش ميك توقمي با اسكوبو بالخش داش يوچان اشت ريسبوبليكا راجدنشت مخبواتش بقون خاملوش بوچان سحاقها في كونكورسني كميسيون حخر راي организации بقول بآخر كوتلو يحقارش تقي ريسبوبليك за أبخو يقرلي تورشين حلوين تشجرانتيغ مسيح بيراليار خاص أي دزدر мероприятия كونцерт أوتدش صوغ تجلوش حنصار أوتيا проект يزاي واخر خلوش حلوش كنيستنج داشتنو أنوشتنو قستودرا كست موجي چرت دا يحلير خزا أبخوش تقير خدورستني تворчество фестиваль سادو глоز داشتن خيترت واخر داشو تا وقشتن خيترت خص концертный программ خلر بيرج даже خلدولج سادو глоز داندر صار خص وقت أدخشن خيترتهم شاشت جرانت إسلو چارس رسي غلغي ريسبوبليك غولر با إسكوفا أترادية زيتف بسلانة شيتوا بنسما سيتشراق حيقش وفي ريسبوبليك دوازون تسيلاح داي ميحكتيم خانر تيشلوش لوخش كوريارش شسو ريسبوبليك شكولش كموزيش كتالو دادا خاتشر دينتش شبيع شوسقي اتبعتو مخصو ليار خايو متل إسكات تيلي تراكتري إيتساي أخكمش دي احتو خبالش تسو نخصو أونيفورمنا زكاز ديات توابن دواقش خوشت باتشالقين نوق أسلجاش خلش تخكم بالخش دي صندوق أحتغد متر عش أخي ارتفاع حياة بريمير نزاج كوري شو متر متر لا عش أخي متر بيرش لا واقع أست مش متر أياخ تكوب لا تحصل أخي أستراكتر خلش قط بها عم أسنجا بس أيخي أتقاش أسيخ وجه حياتنا يعني حياة هم حياة قد إيش نوصل والخان تنصو تادا خاتشر والله مسيح проект شبيع شوسقي اتبعتو من بارمي أخشش دانت هارنين اس программ أقشر أبوه بشخوغي تناغ ريسبوبليكيش كميرسكي يواتش организацияш ديك غنو قصتو خود كريبة فاطمة أسكانا محمد دلاكов آدم كيرت خوامش نيق شير خلرسان تركوت أوزجده نيق تسان خلر تيب أرغشلو بالخش دقو عجمتيق أهيج جوج محل بجوج ماشينش بيعدو شهر يقيل نياقش كمونالنا служба بوخوج صحاقة خدن سقهيجي هار ماشيناتي هردقتن بيابالتش هت نيق درقي لوستن لورت بيرشت административно غوتوغش صغولقا قهيجلير خشبه نيق патрульный служба بوخوي دوت سلطيق بحباس ماشيني تشاخش نياقش كرشي أصفات تبوتش بولو خوتش الشرخانش حاجة خلوجبه غشلون أبيكتش كرحاو خوش يلو موحوش ديل دي ماشينش دوك ليحت لوابة تبوت يواقي تشي موحوش ديل دي ماشيني водитель же городе лостом барабак он штолх يشخلشي كاч автомобилистش زيدي ترلوجده خوتش ياقا تشي ماشينة چارخك الر حقيقة قيروت يواغجل автомобилي حلقش كركيز دي فار يوخ يجموت يشخني أو شوف حسين ماشين ليلوت قاعد شو سوخيه سنكيز جش دوخديش فار توخيش موت يجي مسيح كدنيسني قلت ماشين تاج أخوات حلاي عليها الخطوة حلاي صار قطع حاد يتشارك كلر فرج يخيو كابوت دودو يبتدي في لبوي كيس دودو نياقش بيه خضراء نوقر ليو автомобилистش سنة غاشلوشت Конечно, мешает тукчуагам. Она стройка же, канал стройка же, ход очко, ход халко, и КамАЗ же, я регнек бехбу, дворник бузбахка жалуется до. دشا واخي نوخش غوردي عليحت قواتشت اون خنا دحا اوخ نياقش كول دوخ دياقي الصورت بويشي غشلوش يچ موتيگش غورا دي لوستن بربق ونش بيلغل ديات غشلوش حالي چ موتيگش كرماشينش اريو چ موتيگش نياقش ك بيتون دي لا يقچ تيباچ او كوتستو چ قواتشن توا دي خل ديزت цункертир аушое юақи чи машинаш хоттыш гора дигола даха хабатыш. Подрядчики с Бог забыл были халха цен администрации за предписание ло тех условий, что их должны не хам цубех бебуатыш, так цубех борцы администрация Бог ложи, гаи Бог ложь, говоды Бог ложь, сами совместно рейды же Бог мотыгюах, не бех бежу, нах выявляет бежи.
штраф то есть, штраф то. Няқыш кірлостым тоқ берж бек тоқыми осқа хегіш бі няқ патрульный служба болхой. Ханшыл тиха машиныш биех лилы ерішті административный год тоқыды. Стоит фирма мышцы стройки же мехтер. Машиночка КамАЗ харил, что няқ бэхм бой дорожное покрытие бэхяштя. Наказ было по статье 12.33. Обычно водители частной машины побятым штрафе на юридических лиц до 300 тысяч, гражданских 25 тысяч штраф жильцов. Обычно соцсвязь, нарушать, наказывать, предупреждать. Нястрин коммунальной службы болхож моторовый город улицы Жнухи лях тагиц инью. Тахка хар машина водители отябуаром жлордури вейша харишк цинхудер. Султыгова Хава Албагачи Руслан Героев Аслан Кертхомыш. قمن بيت يوازن خوي سيوز دواقشخو سيلين هرقوالش ميدريك كافالير اشتق دوقش تسرش سبيلغو بيقاو تغزا بيت يندي جمالدين هتا يوازن خوچن اخشر بياشو دالش خلرق سنتيلي لجيوچ قمن بيبليتيكي تغن هبيلر وقبارت شرد حبول كنيشكاي غويتن تايب بارچ شرش اربين جمالدين قولمي تنواخر دوتشدو يوازن جي ديكا دوس احتو خبو تيغنيسفنچن цусо гойтми ходы турпул хочодол элман белхыш тагын халыкырда дамыштыгардыбыз Кариева Фатимас. Хегесей эхачхан, елен явса мистинан. ديش ديان شخان نانيو أتشفيساو ينجي في جمال تخيتر قاعد سودح حقا ويوستيخاش دكتو خدل تجتسن نان دايالش ديانا نسدوال ديش ليو بيوك انك تندق ويقمن إليش فالقش شردو ترشكي تساش خوش خند ديانا نس يزيل تاجم ودينا поэзия. Тише, люди. Пусть ненависть замолчит. Пусть войн никогда не будет. Здесь малый ребенок спит. غلغي بيت الشقلق جوزل يريخت أخنوس دين فولشخانة غلغي لترتور كلاسيك وأنا بلغل أواقش إنجي في جمال دا أفتر وط أصوغدو تغلغي إرسيميت اليازية بأيتيجسكي قولمي تنترى يو تغلغي قمن ببليتيكي دحوشي بأيت زامن تيشمي وقت يول ويستفك بأيت يازيات آل مغلوا مغنيانغ دياخينغ أخشر أكتابر بيت باشو دوال يجندي في جمال تبايت ليليو تغا ببليتيكس تدحو أخ شدول مردن ديتي تغي بيبليتيكي خوز выставка шкетчай цен дукар малу киншки материал жадат утя цен вяди гаргморт шерлыке тга выставка дукар материал же дат утеки ох كسيفة ليلة شوست قصو خيو أحقش كازاخستاني يا خاي تو ألاشي حلقة دوازو آرش بأيتي يوازنش دوق ديزش خانيالي غلغل ترتور دايزة چنديف جمال دتسي دوق بيزش أفترش تيقي حلقرش مغريلات شي موق أقوز يوح قالسقو كنيشكاش كحجش بقدا تيركو دوق غيو ينديف جمال دي بأيزين جمال دين ينديف ستيخاش سونچو خسخت شي ستيخاش سانان حست يوتسو غلغي لومي يوتسو چو خوزش методцы безумцы شي استخاج يازيوسو بأيدي تنباخر كوتسخن إحتات السخفر واخا سخفر يازي تندينين شي يحقيسا خدوق ياتلك خوصن خيطلو غير يوتس استخاجيشي اسقل خاو بقدا يحق تحلي تايتسو نواخلش دشي چولاتم تبيرك تحيخم لبوش تنيازو نشخواتش خوغد دوقچ زاملخ هت بأيتا خيط دوق واشا قيترش دعود يشو چق دالت كليبة فاتيما مرجو ميربيخ كيرت خامش همسر کوی تاشتل لاتشان اخشان دوزیتر و میخ لارخ میادو کردرش. تو ته اشتاد دیکیوت لادو هرا برکل میاشته خالش.